Ki ou leta despri apre sa, enn bom ki ou'nn zete, ek so detonasion, nou pe trouv le rezilta. Ki ou leta despri? Mo leta despri, mo pou reponn li, si ou pa mind, zordi 19h30, lor L'Express. Pasians, atann. Atann nou gete? Non, pa pasians, me mo ena boukou pou dir e mo panse a 19h30, randevou avek lapopilasion. Enn kestion lor leta despri, nou trouve ena enn ase konsekan parasol isi kot ou. Explik sa, ou pe per pou lapli ki pe arive? Non, ofet, se pa enn kestion parasol, se tou bann kamarad. Ofet, diran le dernie zour, nou gagn enn tipe bann reprezay dan plizier sans. Ena mem bann loto bouncer inn perdi dan morselman, tousala. Alor, bann kamarad de diferan bor politik e de diferan kamarad ki mem pa dan politik, et cetera, zot tou inn vinn donn enn koudme zordi pou make sure ki mo safe, parski mo'nn gagn boukou bann kamarad ki'nn dir mwa ki fer atansion a mo sekirite, et cetera. Ziskisi, pena nanye, mo pa anvi alarm personn. Me avek boukou de plezir, mo'nn trouve ki mo ena boukou sipor de mo bann kamarad ek mo remersie zot boukou pou sa. Mo demann ou enn kestion, ofisielman, CCID inn dir ou li bizin ou depi ki Premie Minis inn fer so depozision? Non, se pa ofisiel. Ni ar ou avoka? Non, ni avek mo avoka. E an tan e lie, kouma mo'nn dir, mwa, mo pe gete lamarsh a swiv avek lezavoka. Enn mo pou bann Morisien ki pe aport zot soutien ar ou. Enn gran, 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 gran mersi. Ou kone kan ou amenn enn batay koumsa, mwa, mo'nn sorti tousel, me zordi mo pa tousel. Enn gran mersi a tout lapopilasion ki pe temwagn mwa zot sipor. Mo gagn boukou, boukou mesaz atraver bann personn interpoze direkteman osi, me osi a tout lopozision ki'nn realize ki li enn topik ki konsern tou dimoun. E sapo a zot ki zot reyini ansam pou ki nou konn laverite. Donk, nou kapav dir 19h30 depi tsunami ki ou ti promet? Mo panse se pa azordi. Mwa, personelman, mo ena ase lexperyans terin pou dir ou ki tsunami la inn fini pare li. Enn gro vag? Non, enn tsunami. Eski enn teaser sa bom ou large zordi la? Teaser? Sinon, Premie Minis, si ti pasians, si ti pasians. Sa ou bien dir. Ou sa donn enn teaser. Non. Enn teaser. Ena 11 000 dimoun lor Defi Media pe get ou. Tou lapres devan ou la. E tou lapres osi, mo panse enn 25 000 dimoun o konbine pe get ou la. Non, pou mwa, se pa pasians, parski li dan kelke zer la, alor li pa enn gran pasians a pran, me seki mo kapav dir zot, se ki definitivman, se swar, lapopilasion pou gagn pou zize kisannla pe koz manti. E sa, li pou definitif, li pou enn zizman final de lapopilasion. Eski kan ou fini fer sa bann revelasion se swar la, eski lerla ou pou al met enn case a la CCID? Ankor enn fwa, a 19h30 se swar, ou swiv lemision. Nou bizin respekte enn koleg, mo'nn donn li parol ki mo pou koz avek li. Alor, mo pou respekte mo parol. Kifer